Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma lawq. Kar nar khoer nav maqtser nymr-eu gar jawrluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq gar mrzaq saqlaq saqma yawqghaq nav khoertav maqaer, kar nar jawrluf aqyuif aqnyir yawqghaq nav maeqshi gar lardov-awr nae iqnan ngaq-anr bae aryamq bifnaeq-awr nae, aer ma jircaer bar-eu garkawv-anr tafler-awr nae guiqlanq dawqkawq bi ja keuv mirnae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma. Kar nar-iq khoer nav maqtser yawqha-euq aqnyir saqlaq argaq jir ni laqkhaq caw caer ma lawq. Aryamq tiq yamq lafkhoer larkeuv nar Sanqpaq Miqyaer aqyawf aryamq tsaq gar ma. Sanqpaq Miqyaer cawq tiq ghaq aqyawf-anr bae bimawr-awr nae tiqkawv lof cawq bi cawq-awr nuima tiq ghaq tir ghaq bisiq nya-awr nae iqnan-aq noeqtsaev-awr nae zawqjir pyeuf-awr nae daef davlef ma laer jircaer bar-eu arnan aryamq taqdov-awr nae jircaer bar-euq mirnae nae, kar nar khoer nav maqtser iqnan taf nar boe aqmuiq laer zaqgeuf le canr nga lawq. Aqmuiq burbyaev aqyawf lafkhoer jir ni-aer ma. Tiqkawv lof oe ur-awr nae kar nar-iq saqlaq argaq nae tiqkawv lof-aer zawqjir pyeufler-awr nae miqzaq yawzaq pyeufler-awr nae juq paw daef davlef gharduq teumirnae nae heugar kawv tafler-awr nae aer ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngaq-anr bae aryamq bifnaeq laf-euq ngaq tsawrmyanr nar arjoe mawqpov guq le-aer lawq. Kar nar-iq aqyuif aqnyir tiqkawv lof dawq-awr nae aqyawf ardov pyeuf-eu nga aer ma. Hawjeq aqda nae nar aqghawr jir ni aer ma. Aqda aqnyir pyeuf-eu mirnae nae kar nar-iq ngar jir ni nymr Miqyaer gar mrluf hawq ngeur kar nar-iq arkhof paw nar nmr-aq nymr 45 khof bae-anr lerluf ma lawq. Teumirnae tsawrkhav khavlar shawq mir-a. Kar nar-iq arkhof paw 45 khof kawv laer ngaq lar jircaer bar-awr nae tiqkawv lof-aer miqsawr yawzaq-aer zaqmiqzaq khaqdzerzaq-aer heulof-aer daef davlaf-euq ngaq-euq gharduq jir ni tiqnui khof nar 20 khof byanlar shaw-awr nae 21 khof bae urlar luf ma lawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq mirnae heulof ja keuv maqngeur. Iqnan-aq heugar lardov-awr nae guiqlanq dawqkawq ja keuv-euq mirnae nae yawqha jir ni tiqtiv lafkhoer larkeuv nar, Sanqpaq Miqyaer nae khaer-euq jeq-aer tsawrhaqzaq-anr nae khaertsaf lef nga laer-aq, aerkhawf ni arkhof paw ni aryamq tiq yamq lafkhoer larkeuv shaw. Kar nar-iq ghawqjir yurbaw khawf ni tiq yamq lafkhoer larkeuv shaw. Teumirnae nae yawqha garkawv-anr tafler nae hawq maqaer, kar nar Miqyaer nae sheuqghae gar tafler nae hawq maqaer, zmq zmq-aer aqnyir nymr ardanq bae gar ghaq ghaq bifnaeq-euq mirnae nae teumirnae nae ja keuv ma. Aerkhawf ni aryamq teumyanr myanr maqjav mirnae nae ngar jir ni teumyanr aryamq maqzmq. Iqnan ngar ja keuv-eu garkawv nar taq-euq uqdzan paw nae aernar คู่พระพร คู่พระพร laer aqkaq dawq paw nae aqjox lof-aer yurdov nmr laer aernar, guiqlanq pyeuf-eu zaqmiqzaq khaqdzerzaq laer ghaq aer jeq nga lawq. Heugar kawv tafler-awr nae ghaq bifnaeq mawf-eu mir-a lawq. Ngaq nae Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq lafkhoer tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr ngae tiqgawr hawmawr-euq nar, Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf aqduimaf-anr bae aer ma ghawqjir lafkhoer bipyeuf larni zaqyo hawr nae zaqmiq bifnaeq taq-euq nga. Kar nae khoer nae maqtser, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae zawqjir pyeuflar-eu gharduq khaqdzerzaq zaqmiqzaq bipyeuf nga laer aerkhawf ni, aqli aqbur baetaq nae maqngeur lawnmr-aq, Kalizaq ghawqmya ghaq noeqlaeq jawr-a lawq. Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae zaqyo aqli bae-awr nae zaqmiq aqbur bae-eu nar tiqkawv lof-aer heughaq nae khoerghaq nyaef dzoer paq laer khoerlof noeq-a. Aqdir teunar Jarlif lafkhoer hawkeuv le ngae tiqjawr, Jarlif-anr bae tov maqaer taq. Jarlif lafkhoer aertaq khoer aqjox aertaq nga nar, Sanqpaq Miqyaer ardanq bae nae yawqjeq nav bae jir taf nar, zaqyo aqli-awr nae zaqmiq aqbur bae-aq. Teumirnae nae zaqyo aqli-awr nae zaqmiq aqbur bae mirnae nae, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae teunav nar, หุ่นยนต์ jeq-aer tsawrhaqzaq yawdaef daef nuima maqtsov jeq-aer maqjan-a. Heughaq nar ghaq nar gu mae, ghaq nar ghaq nar gu mae laer khoernav nar aqduimaf-anr bae maqnyaef gu naeqlaf. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf zaqyo pyeuf-eu deuq, zaqmiq pyeuf-eu deuq, tiqkawv lof-aer zawqjir pyeuf nyani, khaqdzerzaq zaqmiqzaq pyeuf nyani, aqjox jawr nae povmawr nya paq nga laer aqduimaf-anr bae zaqsiq nuiganr bifnaeq taq. Teumirnae nae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, zaqyo aqli pyeuf-awr nae daefle-euq taf nar huiqlar nar, zaqmiq aqbur pyeuf-awr nae daefle-awr nae huiqlar nar, yawqha artiv yawqha, yawqha ardeuv yawqha, yawqha arkhof yawqha-anr bae keuvlar nar, yawqha gar yawqha siqnya nga. Teumirnae nae zaqyo aqli deuq jir ni arkhof khawvlar-awr nae, ngar zaqguq guqlar mya or-e, ngar tiq yamq lafkhoer zawqjir bawlar mawf mir-a or-e laer nuima anrlar-euq taf nar, doe doe-aer ir-awr nae, zaqmiq aqbur khoermyavni jawrgar Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr bae bi tsaqler nyani, ngar hawr nae aqyawf daefdav nyani, ngaq nae jawr nyani aqsurghaq laq laer ghaqpov-ir nga. Teumirnae nae tsawrhaqzaq tiq ghaq lawr nar, aqli deuq daefle nar, khoerngae baq lawnmr-aq ma 12 khof-awr ni povmawr-euq jawr nga-awr nae lawq. Aqjeq mirnae nar khoerngae-aq, mirkhanq heulof huiqlar manrlar-eu teunav nar maqjav mirnae nae ma tiqpov taef-aer jircaer bar-eu taf nar ma mrzaq khawf dawr mirtsaq ghawqmyani jer mirnae nae, tsaeqma baf-awr micaer baf-awr nae khoerlof janr mirnae nae, arkhof yawnyir bae jircaer bar-awq ni garkawv maqjav nga khoernae aryaq lafkhoer-aq. Aerkhawf mirkhanq huiqlar-awr nae ghawqmya jeq Povlav parlar nae ghawqmya jeq aer ma, guiqlanq manrlar nae dzawgeuf jeq javlar taf nar, arkhof-euq ciqsar ciq ngeur dzaeq-aer khawvlar nar ngeur dzaeq-aer pov-eu nar civ ni shaqlar nga. Teumirnae nae nymr aryaq lafkhoer tiq ghaq lawr nar, yawqha-euq cawq povmawr-eu nar, 20 khof nga lor laer, 25 khof nga lor laer, 30 khof nga lor laer. Kar nae iqnan lafkhoer-aq, aqduimaf-euq saqlaq, aqduimaf-euq aqnyir armyaq khof bae povmawr ler laer, nymr armyaq khof khawvlar laer. 42 khof, 42 khof khawvlar gar hawr nae, aqyawf-euq cawq hawmawr shaw nga. Dzeurlar ngae aqyawf jir heu garkawv shar-eu maqshar noeq maqngeur-a. Sharnoeq taef-a. Aerkhawf ni sharnoeq aryamq lafkhoer, zaqmiq aqbur ghawqmya mawrle-awq ni aqyawf nae tsaqler-eu, aqyawf nae ngaeqcawq ngae tiqjawr nuima bae anrlar-eu, aqyawf nae ngaeqcawq ngae tiqjawr heu-aq Miqyaer nae sheuqghae mya laer siqlar-eu khoer maqmar lar-euq mirnae nae maqnoeq tsaev peuq nga. Maqngeur lawnmr-a ma, 42 khof juq jir ni ghawqmya ghaq nae ngaeqcawq-awr nae aer tsaqler mya laq laer, yawqjeq maqmr banq maqshar banq ni-aer ma shawrjaev ni nuima shawrjaev ni, ghoer gaq lafkhoer ngaeqcawq haw taef. Aer-awq artiv khoertiv lafkhoer maqkeuv lar ngae tiqjawr, aryaq mr yaq khoer maqkeuv lar ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer maqpan maeqnaeq laf mirnae nae maqsiq lar. Aerkhawf iqnan-aq tiq yamq lafkhoer larkeuv ngae tiqjawr, aqnyir burbi-aer bae mawr ngae tiqjawr, aqyawfnyaf ngaeqcawq ngae tiqjawr, aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer tiq ghaq tir-eu nuima cawtser siqnya gar nae aryaq zmq ngae tiqjawr, aqyawfnyaf lafkhoer Sanqpaq Miqyaer sheuqghae taef-a laer ngar jan mae. Teumirnae nae Sanqpaq Miqyaer sheuqghae yaq lafkhoer, aqyawfnyaf tiqnan lafkhoer larkeuv ngae tiqjawr-aq ngaeqcawq paq aer arnyaf, tiq ghaq lafkhoer cawqcawq taf nar jircaer bar-awr nae, zaqmiqzaq khaqdzer-aq pyeuf-awr nae, zawqjir pyeuf-awr nae, Miqyaer gar mr gar laejae-awr nae, aqcawq aer jeq maqjav ni zawqjir garkawv tafler-awr nae, juq paw le dav ma laer, Miqyaer khoerlof bisiq lar nar aqyawfnyaf noeqtsaev peuq-awr zawqjir deuq nae jir ni jacawq-awr nae, iqnan-aq jircaer bar-eu arnan janrdov laf. Teumirnae nae Sanqpaq Miqyaer zaqguq yawqghaq navluf bae heulof sheuqghae mae, aqyuif aqnyir ghoer gaq deuq. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae aqli aqbur bipyeuf-eu taf nar, aqduimaf nuima lafkhoer bisiq lar-eu mae. Aerkhawf ni, zaqmiq aqbur pyeuf-eu, zaqyo aqli pyeuf-eu, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae jeq siqnya-eu khoer-aq, yawqghaq yawqnav-eu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer bae maqsiq nya tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nuima tsaq aqjox nga laer aqyawfmaf maqsiq nya. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf Miqyaer maqsiq nya mirnae, aqyawfmaf Miqyaer dawqkawq maqsiq nya mirnae nae, Jarlif maqsiq nya mirnae nae, Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr bae aqjox sheuqghae laer maqsiq nya mirnae nae. Aerkhawf, Kalizaq pyeuf-eu deuq, Sanqpaq Miqyaer hageuf-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu deuq, daefpov daefpar-eu deuq, ircuf shawr-eu deuq, uqduq tanqnymr bae maqbyaer ni yawqjawr yawqnav ler-eu zaqguqzaq, tsawrkhav maqaer, miqzaq zozaq maqyur tsawrhaq deuq-aq, yursanr jir maqbaw tsawrhaq deuq-aq, aqyawf Miqyaer-euq maeqshi Miqyaer nae tiqkawv lof taeqler taq-awr, Miqyaer nae aqlaf tsaf-awr nae Miqyaer dawqpae jawr tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer aqyawf-anr bae aqjox-aer sheuqghae-a laer aqyawf siqnya mae. Aqjox siqnya nga nar mar-iq nuima yawshawr nae siqnya mae. Aqjox siqnya nga nar aqyawf guiqlanq shar ngae siqnya mae. Aqjox siqnya nga nar mar-iq aqyawf-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq-a laer aqyawf siqnya mirnae nae aqyawf siqnya mae. Teumirnae nae aqyawf Sanqpaq Miqyaer bae siqnya ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq-anr jir ni siqnya mirnae nae, aryamq tiq yamq lafkhoer lekeuv nar Miqyaer nuima tsaq ni aqyawf mr-awq mirnae nae, tsawrhaqzaq nae tiqkawv lof cawqcawq nya ni aqyawf daefnya mirnae nae, aryamq yaq lafkhoer-aq, aqli ghaq mawrle-euq nar, aqbur ghaq mawrle nar, Miqyaer sheuqghae lafkhoer jawr mir-a. Heulof-aer bawqtov tov nae le nar nar tsaq mir-a laer, Sanqpaq Miqyaer, Yawsanr Miqyaer aqyawf nuima lafkhoer marjawv ni shawrjaev ni aernaeq shaw-eu mae. Kar nae aryamq yaq lafkhoer aqyawf Miqyaer khoerlof-aer panmaeq naeq gar hawmawr ngae tiqjawr aqyawf siqnya taf nar, heughaq ngaq nae tiqkawv lof-aer jircaer bar nae le dav heu-aq garkawv mir-a laer maqpar noeq mirnae, noeqtsaev-aer khoer tiqjeq maqshaq ni pyeuf-ir-a. Aerkhawf Miqyaer maqsheuqghae lafkhoer jawr nar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf lafkhoer panmaeq-eu maqma nar, aqgeu ghaq nae mawr khawf ni tiq yamq lafkhoer lekeuv nar noeqtsaev ma laer noeq nar maqnoeqtsaev peuq-a. Bar ma laer noeq nar maqbar peuq-a. Aqjeq mirnae aernar, bar nar aqjuq paw aqjox ghae shaq ngeur siq, bar nar aqjuq paw aqjox ghae ngeur siq laer khoerlof-aer ghawqmya jeq garkawv nuima lafkhoer shaqzanq nav jeq anrlar mirnae. Aerkhawf iqnan Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Saqlaq argaq maqaer, aqbur burbiav maqaer, tiq yamq lafkhoer larkeuv nar aqyawfnyaf nyiq ghaq lof Miqyaer sheuqghae lafkhoer ngar heulof jan ma. Noeqtsaev-awr nae iqnan jircaer bar-awr nae Miqyaer-euq maeqshi, saqlaq saqma deuq maeqshi, aqyuif aqnyir yawqghaq nav-euq maeqshi byacaevni sarkir kaq-awr nae nganyaf nyiq ghaq zaqmiqzaq khaqdzerzaq pyeuf-awr nae juq paw daef davle ma laer sarkir kaq peuq mirnae, aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq teumirnae nae heugar kur-eu พระพร, heugar guiqlanq tiq ghaq tir ghaq pyeuf nya-eu zaqmiqzaq yaqyo zaq laer kur mae. Teumirnae nae iqnan jircaer bar tsawrhaq-awq ni ghawqmya jawr nga. Heugar lafkhoer jircaer maqbar zaqguq-aq jir ni ghawqmya ni jawr nga. Teumirnae nae Miqyaer lafkhoer zifdan ni daef, Miqyaer lafkhoer zifdan ni daef-awr nae Miqyaer maeqshi Myavcaev ni shawrjaev ni daef nae Miqyaer bae yawqjawr yawqnav-euq zifdan ni cantae nar, nawq-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer tiqnav aryamq taqlar ngae tiqjawr nawr jir ni siqnya lar-awr nae, guiqlanq pyeuf-eu zaqmiqzaq khaqdzerzaq pyeuflar nya mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqyawfnyaf-anr maqaer, jawrluf-eu zaqguq zaqdeuq bae maqaer, Sanqpaq Yeqsur jircaer bar gar aqyawf nuikhanr zaw-aer shir-aq, Sanqpaq Miqyaer jircaer bar gar aqyawf nuima tsaq-eu mae. Teumirnae nae Sanqpaq Miqyaer Jarlif lafkhoer marjawv ni aqjox aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur Maqkuv sanqbof deuvma 10 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq-euq nar, Sanqpaq Miqyaer nae yurdzoer-euq zaqyo hawr nae zaqmiq-anr bae tiqjeq nae-iq taqbi lavghawq lar laer aertaq-euq mae. Teumirnae nae Sanqpaq Miqyaer-aq jircaer bar gar nuima tsaq nga laer siqnya mae. Aer-awr jircaer aqjox bar gar nuima tsaq nga khoer Kalizaq aqduimaf siqnya mae. Kar nar khoernav maqtser, Yorhaq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 1-aer nae 11 lafkhoer aqjeq laer boftaq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Kaqnaqpu ir ngae tiqjawr, jircaer bar gar bawq-iq janr gar ir ngae tiqjawr, khoergar garkawv dovlar khoer aqjox dov-a nga nar ma, aqgaf dzar uir maqloq ler-a. Aqyawf aqma Maqli or, Sanqpaq Yeqsur-or, aqli-or, aqgaf dzar uir maqloq ler nga ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqma bae aernaeq mae, nawq-eu gar maqngeur-a, ngaq aryamq maqkeuv lar-a siq. Ngar mr paq ghae paq-aer janr paq ghae jeq keuvlar nar ngar janr ma laer aer jeq, Sanqpaq Yeqsur aqgaf dzeur maqloq ler gar, aqgaf dzeur ircuf-awr nae, aqgaf dzeur lavpyeuf-awr nae, bawq-aer bawq lafkhoer laqkhaq caer jeq maqbi byov-ir ni ghaq bifnaeq-eu mae, zaqmiq-anr nae zaqyo-anr mae. Teumirnae nae garkawv heu garkawv-anr bae hawmawr lef ngae tiqjawr, dawqtawvluf-anr haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaqzaq, zaqmiqzaq zaqyo-aq, aqli-anr nae aqbur jircaer bar gar nuikhanr shir-awr nae ghaq bifmawf nga laer zawr siqlar mae. Teumirnae nae aqyawfnyaf aqjir ni iqnan Sanqpaq Yeqsur-eu gar jawrluf nae ghaq bi jeq pyeuf taef-a. Ghaq bi jeq pyeuf mirnae teumirnae nae saqlaq garmanr kaq gar jawr khawf lar-awr nae aqyawf-anr bae ghaq biflar nga. Cawqdeuq saqlaq deuq ghawqmya gar jawr khawf ni iqnan nargawr-eu jeq suqsaq-eu jeq jav khawf ni oe-awr nae aqyawfnyaf-anr bae ghaq biflar nga. Aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq lafkhoer aqyawfnyaf-anr bae ghaq bifnaeq mawf mirnae nae Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf ghawqmya gar jawr-eu khawf ni, ghawqmya jeq garkawv lafkhoer nuima lafkhoer suqsaq nae gur nuima anr khawf ni iqnan oekeuv-awr nae ghaq bifnaeq le nga. Aqjeq mirnae yawqghaq navluf aqyawfnyaf heugar nae nar ardanq bae-awr nae yawdaef daef davle muiq gar hawmawr mawf mirnae nae, guiqlanq pyeuf gar hawmawr mawf mirnae nae, Miqyaer gharduq sarkir kamq gar hawmawr mawf mirnae nae, aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq teumirnae nae, aqduimaf nuima heu aqjeq mirnae heulof gmle nya laq? Aqduimaf nuima aqjeq mirnae tiqsiq taer heulof pyeuflar nya? Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, aqduimaf Kalizaq siqnya-eu mirnae nae, aqduimaf Kalizaq hawmawr nya mirnae, teumirnae Miqyaer noeq jeq-aer aqduimaf noeq mirnae nae, aqduimaf mrshar-eu jeq heu Sanqpaq Miqyaer mr jeq-aer mrcaw-eu jeq pyeuf mae. Ngeur mae laq? Aqmeq ma laq? Teumirnae nae aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq teumirnae aqyawfnyaf juq paw daef davle ni-aer ma, Sanqpaq Miqyaer aqyawfnyaf bae heulof-aer panmaeq taq mae. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer kur pawlawr maqngeur nar guiqlanq pyeufnya-eu zaqmiqzaq yaqyozaq, aqma khaqdzerzaq aqjox pyeufnya paq nga nar, iqnan aryamq heulof zmq-awr nae aqyuif aqnyir deuq bae nyiq jeq smr jeq aer ni ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a. Kur pawlawr maqngeur nar zaqmiqzaq-anr nae zaqyo-aq pyeuf-eu guiqlanq tiq ghaq tirghaq aqjox pyeufnya nmr nar, nyiq jeq smr jeq iqnan heulof-aer ghaq bifnaeq ma tir. Aqyawfnyaf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer yawdaef daef-eu khoer, Miqyaer-euq saevdzeuf-eu durni zadaef-eu mae. Aqkaq dawqpaw nae nar-eu civ maqmar lar nya. Aerkhawf taiq bawqdawq paw nae marjawv ni heulof-aer aernaeq nya. คู่พระพรต้องดำเนินชีวิตตามพระฉายาของพระเจ้า ถึงจะเป็นคู่พระพรที่ดี Jarlif lafkhoer heulof boftaq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuvzaq 27 lafkhoer taiq sanqbof paw nae nar haeq laer aertaq nga. พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง Aqkaq dawqpaw nae aertaq nar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr durni tsawrhaqzaq bae-euq mae. Aqyawf-anr durni tsawrhaqzaq bae-euq khoer aqjox bae nga mae, aqli hawr-eu aqbur bae-euq mae. Teumirnae nae zawqjir lafkhoer khaqdzerzaq pyeuf-eu zaqmiqzaq pyeuf-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq saevdzeuf aqjeq la laer yasiq nya. Sanqpaq Miqyaer aqjox pyeuf la laer yasiq nya. Sanqpaq Miqyaer nuima tsaqni aqjox zadaef la ya laer siq nya. Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq nar aqjox aertaq nga nar mawr-aer, nawr Sanqpaq Miqyaer-euq saevdzeuf durni yawdaef daef nar heulof daef yaer tiv, aqli-aq aqli le laer yasiq nya. Iqnan aqli ghawqmya ghaq aqli ler maqsiq nya jawr-a. กระเทย hawq bawlar, lesbian hawq bawlar, kar nar aer ma เพศที่สอง ที่สาม maqsiq nya, aqli le laer maqsiq nya. Yawqha-euq saevdzeuf yawqha maqsiq nya. Yawqha aqjox pyeuf laer yawqha maqsiq nya. Teumirnae mirkhanq garkawv zaw-aer jav. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Kalizaq garkawv lafkhoer lawr nar, heu garkawv maqjav. Aqjeq mirnae aqli nar aqli ma laer siqnya. Jarlif lafkhoer marjawv ni bofdaef-eu siqnya mirnae. Aerkhawf ni, Jarlif heudeuq lafkhoer boftaq, aqli aqli pyeuf-eu gar taer ngaeqkeuv taq maqngeur-a. Aqli-euq dawqtsuif aqjeq aermawf-a. Aqli khaqdzerzaq pyeuf-eu khoer-aq, sheuqghae-aer ghaq za pyeuf-a. Nuinoeq khoer, zmrsanr jir lafkhoer hawlanr ngae tiqjawr, ghoer gaq-eu lafkhoer yawdaef zadaef-a. Yawdaef zadaef maeq-a, aqda za pyeuf-a. Kharnav khoer navmaqtser, pur lafkhoer jawr ngae maqaer, mirkhanq jawr ngae maqaer, zaqyo aqli jeq-aer cawqcawq nya-eu tiq ghaq tir-aq ghoer nya-eu Miqyaer gharduq sarkir kamq-eu zasiq nya. Teumirnae nae iqnan-aq, arhuba zaqguq pyeuf ngae yawdaef daef-aer maqpar zadaef ni pyeuf-a. Iqnan khaqdzerzaq pyeuflar-euq nar, iqnan tiqnan-aq, zaqmiqzaq-anr ghaq haw-euq nar, tiqnan keuvlar ngae tiqjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-aer nae zaq par jawrle nae aqda daqlar-euq nar, khaqdzerzaq pyeuf-eu heu aqjox ghae nga laer aqduimaf zasiq nya. Aqjeq mirnae aernar, zaqyo aqli ghawqmya ghaq jircaer bar-eu laer aernar, jircaer bar-eu khoer-aq, zaqmiq aqbur tiq ghaq sheuqlaf-ir-awr nae, zawqjir bawlar-awr nae, aqli-awr nae aqbur tiqkawv lof-aer yuftav jawrtav khoergar taer noeq-awr nae jir nga kharnae. Yawbyawq yawmur taer noeq-awr nae jir nga. Aerkhawf ni, khaqdzerzaq aqjox za pyeuf nga laer aqyawf maqsiq nya. Teumirnae nae ghawqmya pov zaqmiqzaq nuima-anr bae lavnar-eu mae. Zaqmiqzaq nuima-anr bae yawqbaw sawr lof-aer lavcawv-eu mae. Teumirnae nae garkawv mirkhanq-anr bae ghawqmyani jav mae. Miqzaq yozaq aqjeq mirnae cae-a. Ghawqmya pov zaqyo aqli khaqdzerzaq maqpyeuf nya mirnae, khaqdzerzaq pyeuf-eu khoer maqtsaq-eu mirnae, khaqdzerzaq pyeuf-eu khoer maqmuiq-eu mirnae, khaqdzerzaq pyeuf-eu khoer Miqyaer nae aertaq jeq-aer maqdaef byan nya mirnae. Teumirnae nae iqnan Jarlif lafkhoer boftaq nar, zaqyo aqli Miqyaer-euq saevdzeuf-anr bae durler tsawrhaq deuq-aq, aqjox-aq Miqyaer nuima dzaeq-aer taq-a. Miqyaer tsawrhaqzaq tiq ghaq-aer nuima maq lavcawv-aq. Miqyaer tsawrhaqzaq tiq ghaq-aer nuima maq lavnar, Miqyaer tsawrhaqzaq tiq ghaq-aer maqsheuqghae ni maqghae nya. Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-aer nuima lafkhoer ma yawqbaw sarlof-aer ghae ler ni maqjanr. Teumirnae nae iqnan saqlaq-anr gaq jir ni aernaeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir-eu gar jawr deuq jir ni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf zaqyo aqli deuq khaqdzerzaq pyeuflar-awr nae, zaqyo aqli Sanqpaq Miqyaer jeq-aer saevdzeuf pyeuf nar, aqjox-aer nga nar, yawmuir paq-aer yawqha nar tir yawqha, yawqha gar yawqha yawmuir paq zaq mrluf, yawmuir paq ghaq sharnoeq-aq. Khoerngae ba Miqyaer maqsiq nya ngae, zaqyo aqli deuq-aq ma zaqmiq aqbur aqjox janr-awq ni ghaq paq laer nuinoeq noeq jav. Teumirnae nae yawqha nuima maqlav nar diq-eu, daeq-eu, yawqbaw-aer daeq-eu, yawqbaw aer-eu jav nga. Aerkhawf iqnan-aq, aqduimaf Kalizaq mirnae nae khaqdzerzaq pyeuf-awr nae zaqyo aqli pyeuf-eu nar, yawqha-euq nymrdzer lafkhoer yawqha yawsanr jir bae, yawqha zawqjir bae, yawmuir paq lmrboq ni aqjox daef nya paq nga nuinoeq-aer noeq nga kharnae. Garkawv maqjav nar javlar ni maqza janr nga. Garkawv jav-euq nar, garkawv khoer cawq-ir ni garkawv maqpar bijav ni aqduimaf yashar noeq yashar sawr nga. Aqyuif aqnyir-eu gardeuq, teumirnae nae Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-eu nar, aqduimaf kur พระพร guiqlanq pyeuf-eu zaqmiqzaq zaqyo pyeuf-eu hae-ar ma, yawqha-euq gar yawqha siqnya, aqli laer siqnya. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer aqjeq mirnae aqli bae laf, aqbur bae laf. Aqli-awr nae aqbur hawr nae maqngeur nar, aqgeu-awq tiq ghaq taef nar, Miqyaer-euq saevdzeuf khoer maqbyan ler mirnae nae, aqli tiq ghaq taef Miqyaer saevdzeuf maqbyan ler nya. Aqbur tiq ghaq taef Miqyaer saevdzeuf maqbyan ler nya. Teumirnae aqli 50, aqbur 50, nyiq ghaq lawq tiqkawv lof daef nya taf nar, Miqyaer-euq saevdzeuf byan ler nga. Teumirnae nae aqli-aq baoq bifnaeq-awr nae, sheuq-aer ghaq bifnaeq-awr nae, juq bihuf mirnae nae, aqli jawqha zaqyo aqli nya laer siqnya. Aqbur hawr aqbur jir ni zaqmiq aqbur nya laer siqnya. Iqnan ghawqmya jeq garkawv dovlar. Dzeurlar ngae 40 50 khof lafkhoer lawnmr-aq, zanrsanrkhof mawr-ir khanq lafkhoer aqjox nga nar, aqli daq sheuqghae-awr nae aqbur daq caw tae laer nga. Aerkhawf ni America mirkhanq bae, Pala mirkhanq bae-aer ma, aqyawfmaf nuima maqtsaq mirnae nae-aer ma, zaqmiq aqbur deuq jir ni aer ngamaf jir ni zaqyo aqli jaer daef nya ma-eu boe. Lawqliq-awq ngawq nya ma-eu boe, gar-awq mr nya ma-eu boe, pyurshuir myawqganq pov nya ma-eu boe. Teumirnae nae zaqyo aqli deuq taef juq bihuf maqtsaq nya. Aqyawfmaf aqlaf cawqgor cawqgor-aer tiq ghaq tirghaq-aer ma, baqmaf baqmaf-aer ma, baqtuq-anr nae arsaq saq ngae tiqjawr-aq, nymr-aq สิทธิเสรีภาพของผู้หญิง laer nga. Aqbur deuq jir-awr nae aqli deuq tiqkawv lof zaqdiq lar laer khoerlof-aer aer ma tsaqtsov geuf shaw ma. Teumirnae nae aqjeq pyeuflar laf. Nymr ghawqmya jeq garkawv parlar ngaq yawdaef deuq, zanrsanr jir lafkhoer, arhu arnav zaqyo aqli-aer ma juq huq nymr-aq, aqbur juq huq jir dovlar nga. Aqjeq mirnae nar, tiq ghaq tirghaq nuima maqgeuf mirnae, aqdir deuq nar, tiq ghaq tirghaq khoer-aq ma, yawqha baoq yawqha jav ma laer aer-eu khoer-aq yawlaeq maqngeur-a. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nae khaerdar taq gar ardzaeq dzeur ni le dav keuv nar jir garkawv dovlar caw-iq. Teumirnae Jarlif lafkhoer boftaq aqjox boftaq nga nar mawr-iq, zaqyo aqli-aq zaqmiq aqbur yawqha miqzaq bae yawmuir par gaq. Zaqmiq aqbur miqzaq pyeuf-aq zaqyo aqli yawqha dzer-a bae jir yawzeu baw. Dawqdaq sanqbof lafkhoer aqjox boftaq laer, Zaqmiq aqbur yawmuiq deuq-aq, zaqmiq aq yawmuiq deuq-aq, yawqha khaqdzerzaq lar-eu maeqshi muiq-eu maeqshi jawr ngae tiqjawr, khaqdzerzaq gorlarni dawq ngaeq ngae mae, mrshar mae, zaqjan mae, yawqha yawnya nga laer-aq, yawnya khoer maqza lavdov-aq. Aermawf-eu tiqjeq ardeuv gar tiq yasiq nya laer Jarlif lafkhoer lof boftaq mae. Teumirnae nae iqnan aqbur pyeuf deuq jeq ni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf aqyawf saevdzeuf durni aqbur aqjeq mirnae bipyeuf le nga, nuima nanqyuni ghoer gaq-eu jeq bibaw gharduq, aqli maqhawmawr nya-eu jeq aqbur hawmawr nya nga. Aqli nae maqjanr keuv nya-eu jeq aqbur janr keuv nya ghawqmya jeq jav. Lafnyir paw irdov nya nar, aqli-euq myavpyawq yawhuiq-a. Aerkhawf, irkanr lafkhoer jawr nar, zaqmiq aqbur-euq myavpyawq yawhuiq-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer nae baetaq heu nuima lafkhoer tsaqler ni aqyawf baetaq mirnae nae, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf tsawrhaqzaq aqli pyeuf-eu aqbur pyeuf gar aqyawf ghovshaw nya-eu mirnae nae, teumirnae nae tsawrhaqzaq heu nyiq ma aqli-anr nae aqbur tiqkawv lof daefsaq nar, ngaq-euq saevdzeuf durni mae laer aer-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr saevdzeuf durni aqli hawr-eu aqbur bae-euq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq mae. Teumirnae nae, zaqdzer-anr nae zaqmiq zaq pyeuflar taf nar, yawqha-euq gar yawqha yawmuiq par siqnya-awr nae, nyiq ghaq tiq ghaq tiqkawv lof-aer zaq pyeufler mae laer Jarlif lafkhoer boftaq. Aqjeq mirnae nar, heu taf-anr ngaeq ghae nar, aryamq ghawqmya ni zmq mir-a. Heu ardanq bae-eu jeq, nyiq jeq tiqjeq kur par paw, zaqmiq zaq-anr nae khaqdzerzaq guiqlanq pyeuf nyani aqjox yawdaef daef nmr-a nar, nyiq jeq tiqjeq nar, taiq dawqpaw nae nar, ต้องวางรากฐานครอบครัวที่ถูกต้อง. Zawqjir ardanq bae-eu, ardanq bae ngae nae zifdan ni yawtsaq yawdawr lafkhoer ardanq zawqjir za bae-eu mae. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq zawqjir ardanq bae ngae tiqjawr maqbae tsaq-euq mirnae nae, aqyawfmaf yawdaef daef-eu khoer daef davlef-eu khoer maqdaef tsaq nya. Hawrzeur khoer ardanq bae nae maqbae tsaq gha dur-aq, nymrjanr siq ardanq bae nae maqbae tsaq gha dur-aq. Teumirnae nae zawqjir Kali lafkhoer jir ni zawqjir ardanq bae ngae tiqjawr tsaq-eu lafkhoer, muiq-eu lafkhoer, shawr-eu lafkhoer ardanq za bae dav. Ardanq bae dav gharduq aqjox lof-aer Jarlif aqduimaf bae sheuqghae taq nga. Ngar heulof gui ma. 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 13 lafkhoer zawqjir ardanq bae aqjox bae tsaq ta laer marjawv ni boftaq mae. 1 โครินธ์ บทที่ 13 ข้อที่ 13 ที่นั่นได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า และบัดนี้ทั้งสามสิ่งนี้ยังดำรงอยู่ คือความเชื่อ ความหวัง และความรัก แต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุดในสามสิ่งนี้ Zawqjir ardanq bae nae heu smr jeq nae ardanq za bae dav mae jeq. Tiv, nuijan. Nuijan aqjeq jan, Sanqpaq Miqyaer bae tiqkawv lof za jan. Sanqpaq Miqyaer bae jan ma laer ngaq yawnyaf nga nae tiq ghaq saqlaq tiq ghaq Kalizaq. Aerkhawf ni ghawqmya pov garkawv dovlar nae jan ma siq laf nae, zif ma siq laf nae, tiqnav nyiq shawr arpaeq maqsaq maqdzawr ler ni tiqjeqpaq-eu lafkhoer nae ja ngae tiqjawr Miqyaer lafkhoer zif ma siq laf. Yawqha noeq jeq-aer maqza ngae tiqjawr Miqyaer lafkhoer zif ma siq laf. Teumirnae nae nuijan yawqjawr yawqnav yawqnan navluf uqshawq turlar nae uqcif yuf-eu garni Sanqpaq Miqyaer nae yawdaef nyiq-a lof za daef mae. Zawqjir lafkhoer jawr-eu yawqha navluf khoerlof za daef mae. Teumirnae nae nuijan lafkhoer ardanq bae tsaq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq zawqjir zifdan ni ghae mae. Aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq zawqjir lafkhoer jeqsmr taq mirnae nae พระเจ้าทรงครอบครองครอบครัวนั้น เมื่อมีความเชื่อที่ถูกต้องในพระเจ้า Kar nae nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer noeqtmq jeq, aqsur bae noeqtmq nmr. Iqnan jircaer bar-eu aqjeq laer noeqtmq nae bar le. Tiq ghaq saqlaq mirnae nae, saqlaq bae bar-ir nar yawmuiq paq laer noeqtmq mirnae laf. Tiq ghaq aerma tsawrhaq khavlar mirnae nae, tsawrhaq khavlar sheuq nar jir ni aerma garkawv teunav nar maqjav-eu paq laer. Ghawqmya jeq bae noeqtmq jeq jav taef-a. Aerkhawf ni iqnan lafkhoer aqduimaf khaqdzerzaq zaqmiqzaq pyeuf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjeq bae za noeqtmq-a, Sanqpaq Miqyaer bae za noeqtmq mae. Nawnyaf lafkhoer aqyuif aqnyir-eu gar jawr-eu tiq ghaq tiq ghaq lafkhoer ghawqmya pov noeqtmq jeq ghawqmya baw nya. Aerkhawf noeqtmq jeq-eu gar muirlar-eu puiqlar-eu jeq jir ghawqmya ni jav mir-a. Tiqpov nav yawqha nae noeq jeq-aer maqlar jeq jir ni ghawqmya ni jav. Teumirnae nae Sanqpaq Miqyaer bae noeqtmq taq-euq nar, tsawrhaqzaq-anr bae noeqtmq khoer aqjox za noeqtmq taq taq. Iqbax aqjox za pyaeqnaeq taq, aqjox za or naeq taq laer siqnya mirnae nae aqlawq lawq-aer yawdaef daef-eu khoer daefmuiq nya mae. Aerkhawf ni tiq ghaq tirghaq ardzaeq noeqtmq dzeur taq nar, tiqnan-aq yawqha nae noeqtmq jeq-aer maqpyeuf ler nar, garkawv javlar nya mae. Smr jeq tiqjeq arsaq saq-aer ghoer-eu gaq-eu jeq, aqjox-aer ghoer-eu gaq-eu jeq, aqjox-aer bijav nmr nae ghawqjir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bae ghaq dzawgeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq ghoer-eu gaq-eu ghaq gar nae ghoer-eu gaq-eu byan-anr Sanqpaq Yeqsur. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae ghoer gaq-eu jeq-aer bae dzawgeuf-awr, aqyawf jeq-aer daef tav-awr, aqyawf nae aer-eu jeq-aer janrcaw mrcaw, aqyawf ghoer gaq jeq nae bi gaq dzanq bi dzanq lar tanq nav nar, ghawqjir lafkhoer yawdaef daef-eu garkawv maqjav. Haeq teumirnae nae heu smr jeq lafkhoer คู่พระพร guiqlanq pyeuf-eu zaqmiqzaq khaqdzerzaq tiqkawv lof-aer ardanq heulof-aer ghaq baedav-eu mae lawq. Ardanq heulof baedav heu-aq tsaq duidui-eu mae. Teumirnae nae Gawrlawrsaer sanqbof โคโลสี deuvma 3 deuvzaq 14 บทที่ 3 ข้อ 14 ได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า จงสวมความรัก ความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ความรักผูกพันทุกสิ่งไว้อย่างสมบูรณ์ laer boftaq mae. Sanqpaq Yeqsur ghoer-eu gaq jeq nae gaqdzanq lanrdzanq taq nar, nawnyaf-euq yawsanr jir lafkhoer armyanni daeftaq-eu jeq daeftaf khawf ni garkawv tiqjawr-ir maqjav lar, garkawv par javlar khawf ni lavsaq nya-eu mae lawq. Heu nyiq jeq tiqjeq คู่พระพรต้องวางรากฐานครอบครัวที่ถูกต้อง Kar nae smr jeq tiqjeq arsaq saq-ir-eu guiqlanq pyeuf-eu zaqmiqzaq khaqdzerzaq aqjox par zaghae nga nar mawr-aer smr jeq tiqjeq คู่พระพรต้องรักษาคุณลักษณะของความรักให้ยั่งยืน ต้องรักษาคุณลักษณะของความรักให้ยั่งยืน Guiqlanq pyeuf-eu khaqdzerzaq zaqmiqzaq ghoer gaq-eu aqghaer saevdzeuf zifdan ni yawmuiq paq-aer nyaeftaeq-awr nae yawdaef zadaef-a. Ghoer gaq-eu jeq-anr tafler-awr nae, aerma jawqghaer arnaq aqjox jav nga laer 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 4-awr nae 8-aer keuvni awqsoe aqduimaf saqlaq arjeuq aqyawf gui-eu mae lawq. คุณลักษณะที่ดีของความรักนั้นได้ถูกบันทึกไว้ใน 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 4 ถึงข้อที่ 8 ที่นั่นได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า ความรักต้องอดทนนานและใจปราณี ความรักไม่อิจฉา ความรักไม่อวดตัว ความรักไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมในความอธรรม ชื่นชมยินดีในความจริง ความรักทนได้ทุกอย่าง เชื่ออยู่เสมอ มีความหวังและทรหดอดทน และสุดท้าย ความรักไม่เสื่อมสูญ แต่ในฉบับ 1971 แปลว่า ไม่สูญสิ้น Aqduimaf tiqkawv lawr haw ngae tiqjawr, Jarlif ardeuv deuv lafkhoer, ghoer gaq-eu jawqghaer saevdzeuf aqjox-aer taq nga nar mawr-aer, ghoer gaq-eu jeq-aq, ghawqmyanrni zadzanq taeq coer-awr nae ghawqshaq zagaq jeq. Ghoer gaq-eu jeq-aq tiq ghaq tir-aq myavner myavnav maqnav. Ghoer gaq-eu jeq-aq nuima maqhuiq-a. Ghoer gaq-eu jeq-aq ardzaeq dzeurni nuima maqghae-a. Ghoer gaq-eu jeq-aq dawq ngaeq ngaeq-eu khoer maqtsaqler paq ghae maqngaeq-a. Ghoer gaq-eu jeq-aq yawqha-anr yawqha taer maqshar noeq-a. Ghoer gaq-eu jeq-aq nuima paerlar-eu maqkawr-a. Ghoer gaq-eu jeq-aq yawlaeq tiq ghaq tir-aq mr-eu khoer maqnoeq taq-a. Ghoer gaq-eu jeq-aq maqtsaq maqdawr gar laqkhaq maqcaer-a. Ghoer gaq-eu jeq-aq yawtsaq yawdawr jeq-anr bae laqkhaq caer-eu mae. Ghoer gaq-eu jeq-aq yawqjeq navluf bae dzanqtaeq ortaeq nya-eu mae. Ghoer gaq-eu jeq-aq tiq ghaq tir-aq jan-eu mae. Ghoer gaq-eu jeq-aq noeqtmq jeq jav mae. Ghoer gaq-eu jeq-aq dzanqtaeq coer mae. Kar nae arsaq saq-aer, ghoer gaq-eu jeq-aq aryamq jir-euq maqbaw-a jeq. Aqyuif aqnyir deuq narhaq ngae, tawvtawvluf maqnoeq taq nya. Aerkhawf nyiq jeq bi noeq taq maqnya. Ghoer gaq-eu jeq jawqghaer arnav Jarlif lafkhoer tiq ardanq bae nar nar, zaq or taeq zaq dzanq taeq-a laer ardanq bae taq. Aqjeq mirnae aernar, iqnan tiqkawv lof cawqcawq ngae tiqjawr-aq, aqyawfnyaf nae dzeurlar ngae siqnya-eu taef-aq, heugar nae juq paw siqnya-eu nae ciqcaev nar uicuiv cuiv taef mae. Iqnan taf nar maqmawr haw jeq zaq mawr haw. Iqnan hawq taf nar tiq ghaq tir-aq maqsiq nya jeq hawq mae jeq siqnya. Teumirnae nae shaq-eu zanq-eu jeq shar-eu jeq, irnov baq zanrsanrkhof janr ghaq aqduimaf-anr bae sarjax bidzaq mae-ar lawq. Shaq ngae sar ngae maqaer, nar ngae gawr ngae maqaer, pyur jav ngae maqaer, smrmuiq muiq ngae maqaer, yirshaq shaq ngae maqaer, nawnyaf tiqkawv lawr daef taf-eu laer sarjax dzaqpuq ma laf laer aer mae. Teumirnae nae aermawf-eu tiqjeq arma, aqyawfnyaf-euq daefzir lafkhoer ma ghawqmya jeq shaq-eu zanq-eu jeq har ngeur jeq dovlar ngae tiqjawr, or taeq coer ma, dzanq taeq coer ma laf. Haeq teumirnae nae Jarlif lafkhoer ardanq bae taq nga. Kar nae Jarlif lafkhoer arsaq aqjeq mirnae saqtaq nga nae mar-iq, ghoer gaq jeq aryamq jir maqbaw-a jeq. Iqnan nae ardanq bae taf nar, ghawq ma, ghaer ma, maqjawr taf ma, khoerjeq heujeq ma laer aqjeq garkawv dovlar khawf ni nuinoeq heu maqza bi anr lar. Maqza bi anr lar laer aerkhawf ni tsawrhaqzaq tsawrhaq mirnae nae garkawv dovlar nar nuinoeq anr lar, nuima anr lar. Teumirnae ghawqmya jeq garkawv jav lar. Teumirnae nawnyaf nyiq-aq Miqyaer ghoe-aer zifdan ni ghoer-eu gaq jeq heu maqza puir ni Uqmaq maqbyav zaqsiq, Sanqpaq Yeqsur maqoeq khoerkeuvni maqngeur nar, aqduimaf shir-awr nae Yeqsur jawrgar maqghof dav laer khoerkeuvni, iqnan sarjax dzaq ghaq nar heulof za daef davle mae. Teumirnae nae gar heu-aq zawr-aer kan jeq mae, zawr-aer naf jeq mae. Aerkhawf ghoer-eu gaq jeq nae gaqdzanq lanr dzaq nar, nawnyaf maqmr maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer ghaq binaeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq jir ni heulof-aer ghaq binaeq mawf mir-a. Teumirnae nae iqnan lafkhoer aer ma, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer garkawv tafler-awr nae aer ma, guiqlanq pyeuf-eu khaqdzerzaq zaqmiqzaq aqjox-aer pyeuf-a laer heu smr jeq lafkhoer ghaq binaeq mawf mir-a. Tiq, Sanqpaq Miqyaer saevdzeuf durni, aqduimaf khaqdzerzaq zaqmiqzaq yawdaef daef mae. Nyiq, aqduimaf zawqjir ardanq bae khoer yawtsaq yawdawr lafkhoer gar nae zaqbae dav-eu mae. Smr, aqduimaf ghoer-eu gaq-eu jawqghaer saevdzeuf khoer yawqnan yawqnavluf yawmuir paq-aer zaqlaf saqtaq-eu mae. Dawqtawvluf khar ngaeq-eu maqghov shaw jir nya, dawqtawvluf khar ngaeq-eu maqnoeq taq jir nya. Teumirnae nae yawqnan yawqnavluf Sanqpaq Miqyaer bae guiqlanq shar nae Jarlif guiqghae tiq ghaq tirghaq dzawgeuf khoer maqza bir-a lawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae ardanq bae-eu nar, arsaq Miqyaer nae arsaq saq-eu nar, ghoer-eu gaq saevdzeuf khoer-aq aqduimaf lafkhoer tiqkawv lof-aer yawqjawr yawqnavluf jav-eu mae lawq. ดังนั้นวันนี้สิ่งที่อยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของการสมรสในหัวข้อคู่พระพรนะครับ คู่พระพรที่ดีนั้นนะครับ ต้องประกอบด้วยสามอย่างนี้ หนึ่ง ต้องดำเนินชีวิตตามพระฉายาของพระเจ้า ให้เราเลียนแบบตามความรักของพระเจ้า สอง ให้เราวางรากฐานของครอบครัวที่ถูกต้องตามแนวทางของพระคัมภีร์ สาม ต้องรักษาคุณลักษณะของความรักที่พระคัมภีร์บอกนั้นทุกๆวัน แล้วเราจะกลายเป็นคู่พระพรที่สมบูรณ์แบบ ขอพระเจ้าอวยพรครับ Miqyaer bosav luf-eu lawq guiqlanq ma lawq.